Cofio Ann Griffiths, 1776 i 1804. Yr erthygl yma gan Dr Elin Jones. 2 ganrif a hanner yn ôl gan y 2 awdures enwog. Gwelodd Jane Austen o Ladydd yn Rhagfyr 1775. Ychydig o fisoedd yn ddiweddarach yn Ebrill 1776 ganed Ann Griffiths. Mae'r byd i gyd wedi clywed am nofelau Jane Austen sy'n rhoi portread mor fyw o fywyd menywod ei chyfnod. Wedi'r cyfan, fe hysgrifennwyd yn un o ieithoedd mawr y byd. Mae nifer o ddigwyddiadau i goffau ei genedigaeth wedi eu cynnal eisoes a rhagor yn yr arfaeth. Ond perthyn barddoniaeth Ann Griffiths i'n cornel fach ni o'r byd, ac i'n hiaith hynafol ond lleiafrifol. Mae ei gwaith yn cael ei ystyried fel un o gampweithiau ein llen, ac ymhlith barddoniaeth grefyddol gorau Ewrop. By'r Cymru yn dathlu athrylydd Ann Griffiths yn y gorffennol, ac nid yn unig trwy astudio'i hemynau, a'i canu hefyd wrth gwrs, ond trwy godi cofeb urddasol iddi ym mynwent hen eglwys Llanfihangel yng Ngwynfa, lle bu'n addoli a lle mae wedi ei chladdu hefyd. Yn 1904, codwyd capel coffa iddi yn Nolanog Gerllaw, yn barod ar gyfer camlwyddiant ei marwoliaeth yn 1805. Yno, ceir cerflun ohoni a fflac hefyd i goffáu cyfraniad rhyfeddol ei morwyn Ruth Hughes sicrhau bod ei mynnau Ann yn cael eu cadw. Mae'r capel yn dal yn agored, ond gwasanaethau misol yn unig a gynhelir yno ar hyn o bryd. Caiwyd eglwys Llanfihangel yng Ngwynfa yn Ionawr 2020. Trist iawn i'w gweld cyflwr y lle heddiw. Tybed sut fyddwn ni, y Cymry Cymraeg, yr 11 ganrif ar 20, yn coffáu un o brif ffigyrau ein llen 2 ganrif a hanner wedi ei geni.